Hoy estamos por el taller con un diferencial de M5 E39. Una limpieza, cambio de discos y poco más. Una relación 315, una H68, no sé si se aprecia, MH68, lo de M quiere decir que lleva tornillería de 14 la corona y nada, cambio de discos, una limpiecilla lo que es el autoblocante, un montaje, cambio de retenes y a correr.